Qué bueno estar aquí. Ist ja schon an. Hola, hola. Hola, hola. Ja. Also es ist super, dass Okay. ihr da seid. Después de tanto tiempo, Nach so langer Zeit el Señor nos permite volver a este lugar del cual tengo muy, pero muy buenos recuerdos. haben wir können zurück an den Ort, wo ich so gute Erinnerungen habe davon. Hemos pasado tiempos preciosos aquí. Wir haben wunderbare Zeiten hier erlebt. Y con su pastor, el hermano Andy, Und mit eurem Pastor, dem Bruder a Andi, pesar del tiempo, obwohl die Zeit vergangen ist, hay una comunión, una amistad que perdura. hat es eine Einheit und eine Freundschaft, die bleibt. Y nos ha recibido con tanto amor en este día. Und hat uns mit so viel Liebe empfangen an diesem Tag. Ver a la iglesia aquí en este lugar es muy grato. Die Kirche hier zu sehen, das ist etwas ganz Schönes. Sean muy bendecidos de parte del Señor. Sie sind sehr gesegnet vom Herrn her. Los que me acompañan, Die mit mir gekommen sind, yo les voy a presentar. ich will sie euch En vorstellen. primer lugar, David, vení. David, komm, Él es mi tercer hijo das ist mein dritter Sohn. y tiene una tarea muy grande en nuestra iglesia. Und er hat eine grosse Aufgabe in unserer Además de Gemeinde. predicar y enseñar y estar en el predigen. cuerpo ministerial como los demás, Außer predigen und in der Gemeinde lehren, trabaja mucho en el colegio. tut er sehr viel arbeiten in der Gemeinde, in der Schule. Junto con mi esposa son los representantes legales. Und mit meiner Frau zusammen ist er der gesetzliche Vertreter Juan von der viene Schule. ahora, mi otro, Juan. el cuarto hijo, Mein vierter Sohn, y él también está en el cuerpo ministerial. er ist auch in der Gemeindeleitung. Él es el administrador de la iglesia. Er macht die ganze Verwaltung von der Tiene Gemeinde. un grupo que lidera en la iglesia de medios o media, ¿no? ¿Cómo le dicen? Also Medio. Medien, also alles Technische. Una tut er. actividad muy grande. Ambos están hat viel zu tun. tiempo completo en la iglesia. Und sie sind Vollzeitdiener. Y nos in der Gemeinde. acompaña Ever. Und Ever ist Él auch noch también es del mitgekommen. cuerpo Er ministerial. ist auch in der Leitung. Es el líder de los jóvenes Er ist der Leiter der Jungen. y supervisa un área de extensión. Estamos abriendo iglesias en el interior del país. Er tut auch die Gemeinden, die wir im Inland eröffnen, tut er begleiten. Invierte muchísimo tiempo en la iglesia. Und er hat sehr viel Zeit verbringen in der Pero Gemeinde. además es arquitecto Er ist außerdem noch y tiene Architekt. mucho trabajo. Und er hat viel Arbeit. Así que ellos me han acompañado en esta oportunidad. Sie sind mit mir gekommen jetzt in dieser Así Gelegenheit, que para que ustedes los conozcan. damit ihr sie kennenlernt. Gracias. Danke. Viene David para comentarnos un poquito acerca del colegio. Komm, uns noch ein bisschen zu erzählen. Bendiciones, Viel sagen. un gusto estar con ustedes. Es macht mir Freude, hier zu sein. Ya es mi, creo que cuarta o quinta vez que estoy en Suiza. Es ist etwa das 4., 5. Mal, dass ich in der Schweiz bin. Estuve en mi luna de miel acá en Suiza. In meiner Hochzeitsreise bin ich in der Schweiz gewesen. Así que un placer estar nuevamente con ustedes. Das ist eine Freude, hier mit euch wieder zu sein. Aunque tenemos diferente idioma, diferentes localidades. Obwohl wir eine andere Sprache haben und andere Orte, Argentina, wo wir wohnen. Suiza, mucho tiempo de viaje. Argentinien, die Schweiz, viel Zeit zum Reisen. Pero somos una iglesia. Aber wir sind eine Gemeinde. Tenemos un mismo Señor, Wir haben den gleichen Herr, un mismo espíritu, einen gleichen Geist, una misma palabra ein gleiches Wort y un mismo corazón, que es el und de ein Cristo. gleiches Herz. Das ist das Herz von Jesus. Y eso es lo que nos une, Und das macht uns eins. porque somos una sola iglesia, Wir sind eine einzige la Gemeinde, iglesia de Jesús. die Gemeinde von Jesus. Y como explicó el pastor, Und wie der Pastor erklärt hat, mi tarea en la iglesia es bastante amplia, ich habe ziemlich Arbeit in der Gemeinde, pero me dedico mucho al colegio, aber ich habe vor allem viel mit der Schule zu tun. donde tenemos todos los días a los niños en el colegio. Wir haben die Kinder jeden Tag in der Schule, Pero lo bueno es que somos un colegio evangélico, aber wir sind eine evangelische Schule, donde enseñamos la palabra de Dios. wo wir das Wort Gottes auch lernen. En la entrada, apenas Anfang. entran los niños, Kaum kommen sie an, se ora con ellos, tut man mit ihnen se les beten, da palabra. man gibt ihnen das Wort weiter. En las aulas lo mismo. Und in der Schulzimmer das Gleiche. Y por una vez al mes, Und einmal im Monat, jardín y primario, also der Kindergarten und Primarschule, tienen un culto, haben einen Gottesdienst, donde todos los alumnos van al templo, a la iglesia, wo alle Kinder in die Kirche gehen
y hacemos culto a Dios. und wir dort Gott dienen. Entonces los niños aprenden a hacer culto a Dios, Wo die Kinder lernen, Gott anzubeten, aprenden de la palabra vom Wort lernen y son tocados por el Espíritu und Santo. vom Heiligen Geist berührt El werden. Espíritu Santo los toca profundamente, Der Heilige Geist sie sehr tief berührt. sanando, Tut sie auch heilen llamando und beruft y sie llenando del Espíritu Santo. und erfüllt sie mit dem Heiligen Geist. Y lo mismo el secundario. Das Gleiche gibt es in der Sekundarschule. Todas las semanas, todos los viernes tienen culto. Jede Woche, jeden Freitag haben sie Gottesdienst. Entonces los alumnos vienen al templo Also die Jungen gehen in y hacemos culto a Gottesdienstraum Dios. und wir tun dort Y los Gott mismos anbeten. alumnos son los que hacen la música. Und die gleichen Schüler machen sogar die Musik. Así que estamos haciendo un trabajo muy bueno porque se enseña la palabra desde niños. Wir machen eine gute Arbeit, weil wir schon das Wort den Kindern lernen, wenn sie klein Y sind. desde niños aprenden a conocer a Jesús. Und schon von klein lernen sie Jesus kennen. Y al final, muchos de ellos sirven al Señor, Und am Schluss tun ganz viele von ihnen Gott dienen. son pastores, Sind Pastoren, misioneros, Missionare, siervos de Dios. Diener von Gott. Y muchos de ellos ganan a sus familias. Und viele von ihnen tun auch ihre Familie gewinnen für Jesus. Así que es un trabajo muy bueno. Es ist eine sehr gute Arbeit. Y este año estamos declarando Und dieses Jahr deklarieren wir, avivamiento en el colegio. dass es eine Erweckung gibt in der Schule. Y lo estamos viviendo. Und wir erleben das. Cada culto es especial Jeder Gottesdienst ist speziell, porque el Espíritu Santo se mueve con libertad. weil der Heilige Geist sich mit Y Freiheit la bewegt. presencia de Dios baja en ese lugar Und die Gegenwart Gottes kommt an den Ort y toca a los niños und die Kinder berührt. y a los jóvenes. Und die Jungen. Y eso está trayendo muchos cambios. Und das bringt sehr viel Veränderung. Así que les pedimos que sigan orando. So bitten wir euch, dass Por ihr nosotros. weiterbetet für uns. Sé que varios de ustedes conocieron el colegio Einige von euch haben die Schule kennengelernt en sus viajes a Argentina. in eurer Reise nach Así que Argentinien. conocen el colegio. Ihr kennt die Schule. Así que sigan orando por nosotros Tun weiter für uns beten, para que esto siga creciendo damit das weiter wachsen tut y este avivamiento crezca en toda Argentina und die Erweckung auf ganz Argentinien sich y ausweitet alcance a todas las naciones. und alle Nationen erreichen kann. Así que Dios los bendiga. Gott möge euch segnen. Muchas gracias. Vielen Dank. Ah ja, wäre vielleicht nicht schlecht. Como siempre, Diego y María nos reciben con mucho cariño. Wie immer haben Diego und Maria uns mit sehr viel Liebe empfangen. Creo que ustedes los conocen a ellos. Ich denke, dass ihr sie kennt. Amén. Amen. Y gracias a Ruth que permite que la palabra les llegue a ustedes y se aclara. Und danke mir, dass ich das Wort weitergeben kann, dass es zu euch Así kommt. que nos une una linda amistad a través del tiempo. Und eine gute Freundschaft tut Y uns tengo vereinen. palabra de Dios para esta mañana. Und ich habe Wort Gottes für euch heute Tengo Morgen. palabra de Dios. Ich habe Wort Y Gottes. estoy para compartirles la palabra del Señor. Ich möchte mit euch das Wort ¿Están Gottes teilen. preparados? Sind ihr dafür vorbereitet? ¿Están preparados? Sind ihr vorbereitet? Díganme amén. Amen. Muy bien. Yo quiero que abran sus Biblias. Macht eure Bibeln auf. ¿Trajeron sus Biblias? Habt ihr eure Bibel gebracht? Espero que sí. Ich hoffe es. Uno tiene que tener la palabra de Dios a la mano. Man muss sie immer in der Sí, Hand algunos haben. tienen, me señalan el celular. Und zeigen mir das Handy, die einen. Es un recurso, está bien, están Das ist perdonados. auch ein Medium, aber Pero yo sí insisto siempre en que la palabra escrita en papel es muy importante. ich sage immer, das geschriebene Wort sehr Pues si wichtig nos ist. termina la pila, la batería, Und se dann fängst terminó la das Biblia. Akku weg und dann nachher hat man keine Bibel mehr. Pero lo que tenemos aquí escrito, eso perdura a través del tiempo. Was wir hier haben, das bleibt. No, está bien, están perdonados. Es ist gut, ich vergebe euch. Vamos al libro de los Efesios. Wir gehen zum Epheserbrief. La carta del apóstol Pablo a los Efesios. Also der Brief vom Apostel Paulus zu den Epheser. Jesús dijo Jesus hat gesagt, que él vino para edificar su iglesia. Jesus ist gekommen, zum Gemeinde zu bauen. La iglesia es resultado de la obra de Cristo en la cruz y de su resurrección. Die Kirche, das ist ein Resultat vom Werk von Jesus am Kreuz und nachher sind wir El verstehen. misterio de Dios, Das Geheimnis von Gott revelado ahora, ist
offenbart worden es jetzt, la unión de Cristo y su iglesia. ist die Verbindung zwischen Jesus und der Gemeinde. Y Pablo entonces escribe a esta iglesia en la ciudad de Efeso Und der Paulus schreibt zu dieser Gemeinde in Ephesus, para revelar lo que significa ser iglesia. zu offenbaren, was es bedeutet, Gemeinde zu sein. Toda la epístola Der ganze tiene que ver Brief con la iglesia. muss hat mit der Gemeinde zu tun. Es el hilo conductor, Das ist so der Faden, der durch das Ganze porque es el durchgeht. tema central. Das ist das Zentralthema. La iglesia de Cristo gloriosa. Die herrliche Gemeinde von Jesus. Y me imagino Pablo cuando está para escribir esta epístola, Und ich kann mir den Paulus vorstellen, wenn er das tenía un schreibt, cántico en su boca. hat er so ein Lied gehabt. Su in seinem corazón Herz. seguro que palpitaba fuertemente. Sein Herz hat ganz sicher geschlagen. Y fíjense cómo comienza el apóstol Pablo. Und schaut mal, wie es anfängt, Después de saludar a los hermanos, nachdem sie grüßen tut. en el versículo 3 del capítulo Im 1, Vers 3 vom ersten Kapitel. hay notas como de los salmos, ¿no? Es hat sowieso eine Anlehnung an Psalmen. ¿Y cómo se expresa el apóstol? Und wie der Apostel sich ausdrückt. Bendito sea el Dios y Padre de nuestro Señor Jesucristo. Gepriesen sei der Gott und Vater unseres Herrn Jesus Christus. Oh, qué fuerte que es esta expresión. Wie stark ist der Ausdruck? Bendito sea el Dios y Padre de nuestro Señor Gepriesen sei der Jesucristo. Gott und Vater unseres Herrn Jesus Christus. ¿Por qué Warum? tanta exaltación a Warum Dios? so viel Erhebung von Gott? Entonces en el versículo 3, 4 y 5 In den Versen 3, 4 und 5 hay tres palabras claves gibt es drei wichtige Worte, que hace que el apóstol exalte a Dios. die ihn dazu bringen, Gott zu erheben. Porque en el versículo 3 la palabra clave es nos bendijo. Im Vers 3 ist das wichtigste Wort, Gott hat uns En el gesegnet. versículo 4 Im Vers 4, nos escogió. hat uns erwählt. Y en el versículo Uns erwählt. 5 Im Vers 5, nos predestinó. hat uns vorher Nos bestimmt. destinó previamente. Hat uns vorher bestimmt. Tiene que ver con el propósito de Es Dios. hat mit der Absicht Gottes Ahora zu tun. déjeme ir y ver un poquitito cada una de estas tres Und jetzt tun wir palabras. die drei Worte auseinandernehmen. Cuando el apóstol exalta a Dios, Wenn der Apostel Gott erheben tut, dice porque nos bendijo. sagen wir, weil er uns gesegnet hat. Nos bendijo. Er hat uns gesegnet. Ahora no está hablando en presente. Er redet nicht in der Nos está Gegenwart. bendiciendo. Er sagt nicht, er ist No uns está am hablando en Segnen. futuro. Er redet nicht von der Nos Zukunft. bendecirá. Er wird uns segnen. Sino que la expresión es que ya nos bendijo. Er sagt, er hat uns schon Para gesegnet. nosotros es tiempo pasado. Für uns ist es Vergangenheit. Y entonces el apóstol está diciendo que nos bendijo ya. Und er sagt, Gott hat uns schon gesegnet. Nos bendijo. Er hat uns gesegnet. Ahora esto cambia un poquitito la perspectiva acerca de Dios. Und das tut unsere Sicht von Gott ein bisschen verändern. Porque como creyentes siempre estamos diciendo, Señor, bendícenos, Und bendícenos. wir sagen immer, Gott segne uns, segne ¿Cuándo nos uns. vas a bendecir? Wenn wirst du uns segnen? ¿Mañana? Morgen? ¿Pasado? Übermorgen? Entonces el apóstol dice, no, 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 no. Nein. Ya nos bendijo. Er hat uns schon Nos gesegnet. bendijo. ¿Y cómo es esa bendición? Und wie ist das Sagen? Oh, me gusta este pasaje. Mir gefällt der Text. Nos bendijo con toda bendición espiritual. Er hat uns mit allem geistlichen Segen gesegnet. Y toda bendición espiritual Und alle geistlichen Segen, es que no es pequeña, das ist nicht no es klein. parcial, Das ist nicht nur ein Teil. no es un poquitito de esa bendición. Es ist nicht ein bisschen von dem Con Segen. toda bendición. Mit allem Segen. Abarca el todo. Es tut alles Esa es la beinhalten. bendición que ya Dios nos ha dado. Der Segen, den Gott uns gibt. Y qué tremendo, como sigue diciendo. Ich bin stark, was er da weiter sagt. Toda bendición espiritual. Jeder geistliche Segen. Porque Dios es espíritu. Weil Gott Y Dios ha Geist ist. puesto su espíritu en nosotros. Und er hat seinen Geist in uns gelegt. En los lugares celestiales en Cristo In Jesús. der geistlichen O sea, Sphäre por in encima Christus de Jesus. todo lo creado. Über allem, was erschaffen worden ist. Eso habla de eternidad. Das redet von Ewigkeit. Entonces, desde Dios vino ya la bendición. Von Gott her ist der Segen schon Con gekommen. toda bendición espiritual. Mit allem Segen. Y gracias a esa bendición Und dank dem Segen es que en amor, según nos escogió desde antes de la fundación del mundo.
Also hat uns erwählt vor der Grundlegung von der Welt. Así que no fue ayer que nos bendijo, Also nicht gestern. ni hat la er uns semana gesegnet. pasada, Nicht letzte ni el Woche. año pasado, Nicht das letzte. sino que esa bendición viene ya. de Dios desde la eternidad. Also der Segen kommt von der Y Ewigkeit gracias her. a esa bendición Und der Segen, nos escogió, in dem Segen hat er nos uns escogió, auserwählt. nos hizo parte de Él. Er hat uns einen Teil von sich ¿Y por gemacht. qué nos escogió? Und warum hat er uns auserwählt? Porque el Señor nos escogió para ser santos, Er hat uns auserwählt, damit wir o heilig sea, sind. apartados para Él Also für ihn y auserwählt. sin contaminación, Ohne dass wir irgendwie verschmutzt limpios, sind. Super, puros. rein. Ahora, la tercera verdad Die dritte Wahrheit, que nos predestinó, er hat uns vorherbestimmt. en amor nos predestinó, In Liebe hat er uns tiene que ver con vorherbestimmt. el propósito de Dios. Das hat mit den Absichten Gottes zu tun. Por medio de Jesucristo, Durch Jesus Christus. según el puro afecto de su voluntad. Also Según nur weil er su voluntad perfecta. das ist sein perfekte Wille Amén. gewesen. Tenga presente entonces estas tres Habt das cosas. bitte Nos bendijo, präsent. Er hat uns gesegnet, nos escogió, er hat uns auserwählt, nos predestinó. vorherbestimmt. ¿Cuántos dicen amén? Wer sagt Amen? ¿Cuántos dicen amén? Wer sagt Es Amen? lo que dice Dios. Das sagt nämlich Así es Gott. como Dios se da a conocer. So ist Gott, wie Gott sich Qué Dios erkennen tan gibt. grande que tenemos. Was für einen grossen Gott haben wir? Ya podría Pablo terminar su carta ahí Paulus hat das Wort Gott, also Y sein Brief quedaríamos jetzt schon können aufhören. plenamente satisfechos. Und wir wären schon voll. Pero Pablo es un buen pastor, Aber er ist ein guter un Pastor. pastor que sabe orar. Er kann beten. Entonces yo quiero ayudarlos a entender el corazón de los pastores. Ich möchte, dass ihr das Herz der Pastoren kennenlernen. Porque en este capítulo 1, versículo 15, Im Vers 15 von dem Kapitel Pablo entonces viene a decirnos que él al orar está dando gracias a Dios por la iglesia. al orar. Al orar Ja, wenn er betet, tut er danken für die Gemeinde. y trae memoria a los hermanos de esta iglesia. Und erinnert die Geschwister Y dice, daran oh, ustedes están firmes en la fe. und sagt, die sind stark Y im doy Glauben. gracias por eso. Und ich gebe Dank Porque für ustedes das. tienen un amor muy especial entre ustedes. Weil ihr eine wunderbare Liebe unter euch habt. Oh, yo doy gracias a Dios por ustedes. Ich gebe Dank Gott für das. Pero ahora vengo a Dios a pedir, pido a Dios algo especial. Aber jetzt bitte ich Gott um etwas Spezielles. Pide algo especial. Er bittet um etwas Que a Spezielles. la iglesia Dios les dé espíritu de sabiduría y de revelación en el conocimiento de Él. Dass er der Gemeinde soll, den Geist von der Offenbarung und von sich selber geben. Ich muss schnell suchen. Así Que que verso es? Que verso es? el verso 17. Dass der Gott unseres Herrn Jesus Christus, der Vater der Herrlichkeit, euch gebe den Geist der Weisheit und der Offenbarung in der Erkenntnis seiner Entonces, selbst. el pastor Pablo Der Pastor sabe Paulus orar weiß, wie man y betet. pide eso para la Und iglesia. er bittet das für seine Gemeinde. Espíritu de sabiduría y Ein revelación. Geist von der Offenbarung und von der Weisheit. Porque eso es lo que permite que la iglesia que ha sido bendecida, que ha sido escogida y que tiene un propósito claro, Und das erlaubt, dass die Gemeinde, die erwählt worden ist, vorherbestimmt und eine Absicht hat von Gott, los ojos de su entendimiento sean abiertos. dass ihre Augen von der Erkenntnis mögen ¿Me sigue? aufgehen. Könnt ¿Vamos ihr mir bien? folgen? Entonces Pablo está pidiendo eso a Dios, Gott bittet, Paulus bittet Gott um das, que todos los creyentes dass alle Christen reciban überkommen, para que sus ojos sean abiertos. damit ihre Augen aufgehen. No los ojos físicos, Nicht die Augen, die wir haben, este entendimiento acerca de Dios. sondern das Verständnis von Gott. ¿Y para qué pide eso Und warum Pablo? bittet er um das, der Paulus? Tres cosas. 3 Sachen. Primero, Zuerst, para que todos los hermanos sepan damit alle Geschwister die wissen, cuál es la esperanza a la cual fueron llamados. weil es die Hoffnung ist, zu der er uns berufen hat. Entonces la primera palabra importante es esperanza. Das erste wichtige Wort ist Hoffnung. Esperanza. Hoffnung. Segunda palabra, Das zweite Wort, herencia, herederos. dass wir Erben sind. Los herederos. Wir sind Erben. Y la tercera palabra, Und das dritte Wort, poder. Kraft. Vamos a ver rápidamente estas tres Wir palabras. tun die 3
Wort beleuchten. Esto es lo que está pidiendo Pablo. Das bittet der Paulus. Conozcamos el corazón del pastor. Tun wir das Herz vom Pastor kennenlernen. Porque él está diciendo, Señor, Sagt, que Herr, mis hermanos sepan damit meine Geschwister wissen, cuál es la esperanza a la cual fueron llamados. was das für eine Hoffnung ist, No wozu está sie hablando- berufen worden sind. No está hablando de la esperanza Es ist nicht nur que el die mundo normale entiende como Hoffnung, esperanza. wo die Welt unter Hoffnung versteht. Porque Dios es Dios de toda esperanza. Weil Gott der Gott von jeder Hoffnung ist. Y esa esperanza es ilimitada, infinita. Und die hat wie kein Ende. Porque tiene que ver con salvación. Das hat mit Rettung zu tun. Pablo en Romanos 5 Der Paulus im Römer 5 dice que en esperanza fuimos salvos. sagt, dass wir in Hoffnung gerettet worden sind. Y esa esperanza nunca termina. Und die hört nie auf, Porque Dios es un Dios de esperanza. weil Gott der Gott von der Hoffnung ist. Entonces Pablo está diciendo que la iglesia tiene que saber esto. Und sagt, dass die Gemeinde das wissen muss. La salvación que tenemos Die Errettung, die wir tiene que haben, ver con esa esperanza. hat mit der Hoffnung ¿Y zu eso tun. qué significa a su vez? Und was bedeutet denn La das? segunda palabra, Das zweite Wort, que pasamos a ser herederos. wir werden Erben. Herederos. Wir werden Erben. Hay quienes dicen, si yo tuviera un tío rico Einige sagen, oh, hätte ich nur einen reichen y me Onkel dejara su und mir herencia, sein Erbe würde se hinterlassen, me acabarían los problemas. dann hätte ich kein Problem mehr. ¡Ja! Ah. Pero Pablo está diciendo que la iglesia Aber der Paulus sagt, dass die Gemeinde ya es heredera. schon Erbin ist, Porque nos bendijo, weil uns gesegnet hat, nos escogió uns erwählt hat, y nos predestinó, o sea, Und con propósito. vorher bestimmt hat mit einer ¿Para Absicht. qué? Für was? Para que sepamos que tenemos una salvación muy grande, Dass wir wissen, dass wir eine grosse Rettung una haben. esperanza gloriosa, Eine wunderbare Hoffnung. y que a su vez somos herederos de Dios. Und dass wir Erben sind von Gott. Herederos de Dios. Gleichzeitig Erben von ¿Y Gott. eso qué significa? Was bedeutet das? Que hay riquezas de gloria en Dios, Dass es wunderbare Reichtümer von según Herrlichkeit bei las Gott. riquezas de su gloria, Nach dem Reichtümer von seiner Herrlichkeit somos herederos. sind wir Erben. Hola. Hola. Y pensar que hay creyentes Und wenn wir da denken, dass es Christen que gibt, dicen, yo no soy nada, no die tengo sagen, ich bin nada, nichts, ich habe nichts, oh, soy poca cosa. ich bin wenig. Y Dios dice, no es así. Und Gott sagt, es ist nicht so. Yo los hice mis herederos. Und ich habe aus euch Erben gemacht. Y eso es lo que, por eso ora Pablo, Darum betet der Paulus so, para que todos lo sepan. damit alle das wissen. Es una revelación del Espíritu. Es ist eine Offenbarung vom Hay Heiligen algo Geist. que acontece en nuestro interior. Da passiert etwas in unserem No Inneren. somos pobres, Wir sind nicht arm. no somos pobres, Wir sind nicht arm. aunque somos argentinos nosotros, Auch wenn wir Argentinier con sind, un wir problema económico terrible, riesige finanzielle Probleme pero no haben. somos Aber wir pobres, sind nicht arm. somos herederos Wir sind Erben. de las riquezas de su Von der gloria. Reichtümer von seiner Herrlichkeit. Somos coherederos con Jesús. Wir sind Miterben mit Jesus. Todo Alles lo tenemos a nuestra disposición. haben wir zur Verfügung. ¿Cuánto dicen amén? Wer sagt Amen? La tercera verdad, Die dritte Wahrheit, y aquí hay una expresión de Pablo da hat es so einen Ausdruck von a Paulus, partir de ese versículo 19, vom Vers 19 weg, donde Pablo le faltan las palabras, wo der am Paulus die Worte fehlen. porque él sabe que la iglesia necesita saber esto, Weil weiss, dass die Gemeinde das eigentlich wissen muss, unbedingt. la supereminente grandeza de su poder. Die überragende Größe seiner Kraft an uns, den Glaubenden. Para nosotros, Für uns, los que creemos. für die, wo wir Eso es lo glauben. que Pablo quiere, Das ist das, was der que Paulus los will. hermanos sepan Dass die Geschwister die das wissen. cuál es la esperanza, Weil es die Hoffnung ist, las riquezas de su gloria como herederos, Reichtümer von seiner Herrlichkeit Y als ahora- Erbe el poder sobrenatural, und die übernatürliche Kraft, maravilloso, Wunderbar. grandioso, riesig groß, que está en wo nosotros, in uns ist, que está en nosotros. wo in uns lebt.
que está en nosotros, wo in uns ist, que está en ti, ist in dir, en nosotros. in uns. Y que ese poder operó en Jesús, Und die gleiche Kraft hat in Jesus gewirkt resucitándole de los und muertos. hat ihn aus dem Tod auferweckt. Y ese poder no solamente lo resucitó a Jesús, Und die Kraft hat ihn nicht nur aus dem Tod sino que auferweckt, hizo que Jesús se sentara a la diestra de Dios Padre. sondern hat auch gemacht, dass zur Rechten so Y ahí está gesessen Jesús ist. sentado Und dort sitzt jetzt, a la diestra de Dios. zur Rechten ¿Y Gottes. qué hizo el Padre? Und was hat der Vater Le gemacht? dio todo poder y autoridad Er hat ihm alle Kraft und sobre todo lo Autorität creado, über alles, was erschaffen worden ist. principados, potestades. Alle Gewalten und Mächte, Todo lo puso debajo de los pies de Jesús. alles hat unter seine Füße da. Y algo más hizo Dios. Und nochmal etwas hat Ese gemacht. poder de Dios Die Kraft Gottes. es que lo dio a Jesús por cabeza de la iglesia. Und er hat ihn als Haupt von der Gemeinde. La iglesia, Gemeinde. que es cuerpo de Cristo. Gemeinde ist der Körper von Jesus. Aleluya. Halleluja. ¿Y eso qué significa? Und was bedeutet das jetzt? Que todo está debajo de los pies de Jesús. Alles ist unter den Füßen von Jesus. Él es la cabeza, Er ist der Kopf. nosotros somos su cuerpo. Wir sind sein Leib. Significa que todo está debajo de Jesús y la iglesia. Alles ist unter Jesus und der Gemeinde. Gracias. Danke. Amén. Amen. Por eso la iglesia tiene poder y autoridad. Darum hat die Gemeinde Kraft und Autorität. Ha. Ese poder está aquí. Die Kraft ist da. Somos de Dios. Wir sind von Gott. Somos la iglesia. Wir sind Gemeinde. Para eso nos bendijo. Für das hat uns gesegnet. No es algo que está por delante, Es ist nicht etwas, was vor uns ni liegt. siquiera ahora. Nicht einmal jetzt gerade. Ya vino. Es ist schon Ya gekommen. nos bendijo. Er hat uns schon Ya nos gesegnet. escogió. Er hat uns schon auserwählt. Con propósito. Mit einer Absicht. Por eso tenemos una esperanza gloriosa. Darum haben wir eine wunderbare Hoffnung. Es nuestra salvación. Das ist unsere Rettung. Somos herederos. Wir sind Erben. Somos ricos Wir sind reich. de las riquezas de su gloria. Mit den Reichtümern von seiner Y el Herrlichkeit. poder que opera en nosotros Und die Kraft, die in uns wirkt, es lo que operó en Cristo. ist das Gleiche, was in Jesus gewirkt hat. Hay garantías de este poder. Es gibt Garantien von dieser Kraft. Se operó en Cristo, Wenn sie in Jesus gewirkt hat resucitándolo und ihn Sentando a la diestra de Dios y poniendo todo debajo de sus pies. und alles unter seine Füße gesetzt hat. Nosotros ahora que somos iglesia Und wir, die jetzt y gemeint somos sind uno con Jesús, und eins sind mit Jesus, ahí está la vida de Dios, da ist das Leben von Gott, la plenitud de Dios. die Fülle von Gott, Porque el misterio de Dios, weil das Geheimnis von Gott, la plenitud de Dios die Fülle von Gott, está en la unión de Cristo y su iglesia. ist dort, wo die Einheit zwischen Jesus und seinem Liebe ist. Sáqueme a la iglesia Nehmt die Gemeinde weg y me quedo sin Cristo. und ich habe keinen Jesus mehr. Sáqueme a la iglesia Nehmt mir die Gemeinde weg y me quedo sin Jesús. und habe keinen Jesus mehr. Sáqueme a la iglesia Nehmt Jesus weg y no hay Señor. und es gibt keinen Herr mehr. Qué importante que es la iglesia. Wie wichtig ist doch Gemeinde? Qué bueno es ser iglesia. Wie gut ist es, dass wir gemeint sind? Qué bueno es tener al hermano, a la hermana. Wie gut ist der Bruder und die Schwester zu Porque haben? ahí está la plenitud de Dios. Weil dort die Fülle von Gott ist. Y el apóstol Juan en capítulo 1 de su evangelio dice Und der Apostel Johannes im Kapitel 1 sagt, que de su plenitud von seiner Fülle tomamos todos. haben wir alle Gnade. Gracia sobre gracia. Gnade um Gnade. Entonces lo que opera en nosotros, Was in uns wirkt, en esta unión como in dieser iglesia, Einheit als es Gemeinde, la plenitud de Dios. ist die Fülle von Gott. Por eso hay que hacerle bien a la iglesia. Darum müssen wir der Gemeinde Gutes Porque tun. cuando le hacemos bien a la iglesia, Wenn wir der Gemeinde Gutes tun, nos hacemos bien a nosotros. tun wir uns selber Gutes. Es bueno invertir vida en la iglesia. Es ist gut, wenn wir Leben investieren in die Gemeinde. Es bueno invertir tiempo en la Es iglesia. ist gut, Zeit in die Gemeinde zu investieren. Es bueno invertir nuestros talentos, Es ist gut, unsere Gaben zu investieren. los dones que Dios nos ha dado. Alle Gaben, die Gott uns gegeben hat. Invertir nuestro dinero, Unser Geld, nuestras fuerzas, unsere Kraft, nuestras familias, unsere Familie, nuestros hijos, unsere Kinder, nuestros nietos. unsere Enkel. Ya tengo 7 nietos. Ich habe 7 Enkel. Perfecto. Wunderbar, perfekt.
todo para Jesús. Alles für Jesus. ¿Por qué? Porque ser iglesia Warum? Weil gemeint sein, es que tenemos mucho a nuestro favor. haben wir viel, was für uns ist. Amén. Amen. Hacele bien a la iglesia. Tu der Gemeinde Gutes. Trata bien a la iglesia. Behandle sie gut. Ama a la iglesia. Lieb sie. Cuando Saulo de Tarso, Wo der Saulus von con Tarsus su doctrina, mit seiner Lehre, con todo lo que había aprendido, mit all dem, was gelernt y él hat, era un hombre religioso. ist sehr ein religiöser Mann. Y él gewesen. pensó Und er hat gemeint, que hacía muy bien dass er es gut macht, en perseguir a aquellos cristianos que estaban en la ciudad de Damasco. dass er die kann verfolgen, die Christen, die in Damaskus Ya waren. había llevado a muchos a la cárcel. Er hat schon viele ins Gefängnis gehabt. Entonces, estos que son una secta, Und die in Sekten sind, estos creyentes que die están ahí, Gläubigen, die dort sind, ellos no merecen estar en ese lugar. sie sind es nicht wert, dort zu Y sein. ustedes conocen la historia, Und ihr kennt die Geschichte. que él perseguía a la iglesia Er hat die Gemeinde verfolgt, hasta que Jesús los enfrentó. als Jesus ihn konfrontiert Y le hat. dijo, Saulo, Saulo, Und ihm gesagt hat, Saulus, ¿por qué me Saulus, persigues? warum tust du mich verfolgen? Qué tremenda Wow, von 4 stark. situación que estaba viviendo. Porque él Ah, estaba qué persiguiendo situación, hombres y poner- mujeres. Er hat Männer und Frauen verfolgt. Pero Jesús le dijo, me estás persiguiendo a mí. Aber Jesus hat gesagt, du verfolgst mich. Me estás persiguiendo a mí. Du verfolgst mich. Porque si persigues a la iglesia, Wenn du nämlich die Gemeinde me estás verfolgst, persiguiendo a tust du mí. mich verfolgen. Si le haces daño a la iglesia, Wenn du der me Gemeinde estás Schaden haciendo gibst, daño a mí. tust du mir Schaden zufügen. Y entonces ahí tuvo revelación Und er hat eine Offenbarung bekommen, de lo que es Jesús y la iglesia. was Jesus und die Gemeinde ist. Y eso es lo que Pablo expresa y enseña en toda esta epístola. Das ist das, was der Paulus erklären En todas las und epístolas lehren. Pablo habla de lo mismo. Redet immer in der gleichen Pero aquí gleiche a la carta a los Briefe. Efesios es algo muy especial. Aber der Epheserbrief ist etwas ganz Spezielles. Somos iglesia. Wir sind gemeint. Somos iglesia. Wir sind gemeint. Porque fuimos ya bendecidos. Wir sind schon gesegnet worden, Ya nos escogió Dios. schon auserwählt, Ya nos predestinó vorher bestimmt, para ser familia de Dios. Gottes Familie zu sein. Santos, Heilig, sin contaminación. ohne irgendeinen Dreck. Pero ¿qué se necesita? Aber was brauchen wir? ¿Qué se necesita? Was brauchen wir denn? Ese espíritu que viene de Dios. Der Geist von Gott, der kommt, Para que sepamos damit wir das wissen, cuál es la esperanza. was die Hoffnung ist. ¿Qué clase de herederos somos? Was für eine Sorte Erben wir sind. Que hay una herencia Dass es eine que hay Erbschaft que gibt, poseer die man muss besitzen muss, conforme a sus riquezas en gloria. gemäss seinen Porque hay un poder Reichtümern que in opera en Herrlichkeit. nosotros. Hay un poder que opera en Es nosotros. gibt eine Kraft, die in uns wirkt. Amén. Amen. ¿Cuánto dicen gloria a Dios? Wer sagt, Gott sei Bueno, verherrlicht? amén por lo menos. Amen, mindestens. Ahora, Pablo no termina ahí. Der Paulus hört nicht dort auf. Hay una segunda oración de Pablo. Es gibt ein zweites Gebet von En el Paulus. capítulo 3, In Kapitel 3, a partir del versículo 14, vom Vers 14 her, Pablo ahora ora de nuevo. betet nochmal einmal. Pero esta oración es tan particular, tan especial, Aber das Gebet ist so speziell, que lo so, lleva a Pablo a arrodillarse, so dass auf die Knie geht a orar. und betet. Yo dije algo, conozcamos el corazón de los pastores, Ich habe gesagt, lernen mein Herz von den Pastoren kennen. porque Pablo como pastor sabía orar. Weil der Paulus als Pastor gewusst hat, wie man Yo tuve que beten. aprender esta Ich habe das verdad. auch müssen lernen. Y esto es lo que el Señor quiere enseñar a la congregación. Und das möchte Gott der Gemeinde lernen. El lugar del pastor Der Platz vom Pastor para orar zum Beten a favor de la iglesia. für die Gemeinde. Ahora, estas tres cosas que vimos en la primera oración están presentes en esta segunda oración. Und die 3 Sachen, die wir erwähnt haben, sind auch hier beinhaltet. Porque en los versículos 14 y 15 ahí Im está la Vers 14 und esperanza. 15 kommt auch wieder die Hoffnung vor. Entonces Pablo está descorriendo el velo Er tut wie
den Vorhang auf die Seite Porque schieben. Pablo está haciendo entender qué clase de esperanza, Und er will uns zeigen, was für eine Sorte Hoffnung Gott uns qué gibt. clase de esperanza tenemos. Was für eine Sorte Hoffnung wir haben. Y lo que tenemos en este versículo 14 y Und in 15 Vers 14 und 15, es que en esta esperanza tenemos una identidad clara. durch diese Hoffnung haben wir eine ganz klare Identität. Por eso Pablo está orando Darum ahora. bittet er so. Dice, por favor, Er Señor, sagt, bitte Herr, que todos sepan damit alle wissen, que a esta esperanza que tú nos has llamado, du hast eine Hoffnung, es mit que der du uns la berufen iglesia hast. tiene identidad. Die Gemeinde hat eine Ha Identität. recibido un Sie nombre. hat einen Namen bekommen. Y con ese nombre Dios reconoce a los suyos. Und mit diesem Namen erkennt Gott sein Uno de esos Eigentum. nombres es lo que Jesús dijo. Que Jesús dijo que Él vino a edificar su iglesia. Und Jesus hat gesagt, er ist gekommen, seine Gemeinde zu bauen. Por eso cuando el Señor habla y trata con nosotros, Es ist so, dass wenn der Herr mit uns nos handelt und reconoce zu uns como redet, Ruth, José, auch wenn er uns kennt als José, pero hay oder una als Ruth, identidad más grande, gibt es noch eine größere Identität. es que somos iglesia. Wir sind Gemeinde. Y cuando Dios trata con nosotros, Und wenn Gott mit uns handelt, nos dice, vos que sos mi iglesia, du bist meine Gemeinde. vos sos mi Du iglesia, bist meine Gemeinde. vos sos mi iglesia. Du bist meine Gemeinde. Tenemos una identidad. Er gibt uns eine Identität. Y qué bueno es tener identidad. Wie wunderbar ist es, eine Identität zu haben. Cuando nosotros estamos circulando en el país o fuera del país, Und wenn wir umgehen im Land oder außerhalb vom siempre Land, nos preguntan, ¿y usted quién es? und sie fragen mich, wer sind denn Sie? Y ahí hay que sacar el pasaporte Und o man muss den Pass zeigen la documentación und die ganzen Dokumente. para decir, bueno, yo soy tal persona, Und ich muss zeigen, dass ich pertenezco Person a bin. esta nación. Ich gehöre zu diesem Land. Entonces nos dejan pasar, ¿no? Und unser Land ist Circulamos durchgegangen. tranquilamente. Entonces, esto es lo que Dios quiere y por eso Das ist das, Pablo was Gott oraba. möchte. Darum hat er so gebetet. Yo quiero, Señor, pedirte Ich möchte dich, Herr, bitten, que todos tengan esa clara identidad. dass alle die klare Identität haben. La segunda verdad Die zweite Wahrheit, que encontramos en la primera oración wo wir im ersten, y ahora en esta segunda oración Gebet está finden. presente, wo auch hier vorhanden ist, que tiene que ver por ser herederos wir sind Erben, según las riquezas de su gloria. gemäß den Reichtümern von seiner Entonces Herrlichkeit. ahora el apóstol abre el panorama, Tut wie das Panorama aufmachen. descorre el velo. Tut den Vorhang Por eso está wegziehen. orando. Und darum bittet so. Está orando. Bittet so. Qué pastor Pablo. Was für ein Pastor, der Paulus. Y tuve que aprender esta verdad. Und ich musste die Wahrheit kennenlernen. ¿Por qué ora por segunda vez Pablo? Warum tut zum zweiten Mal beten, der Paulus? Porque esta oración del apóstol Weil das Gebet vom Apostel es Paulus muy distinta ist anders. a lo que muchos piensan Viel anders als viele de cuál denken, es la tarea y responsabilidad del pastor. was die Arbeit von einem Pastor ist. Und die Verantwortung. Porque hay creyentes, Es gibt Gläubige, gente que viene a la iglesia, Leute, die in die Gemeinde kommen, dice, ¿hay pastor en esta iglesia? sagen, gibt es einen Pastor in dieser Gemeinde? ¿Dónde está el pastor? Wo ist der Pastor? Yo vengo aquí Ich komme hier, porque quiero que el pastor me solucione los problemas. weil ich möchte, dass der Pastor mein Problem löst. Vengo con muchos Ich problemas. habe ganz viele Probleme. Problemas en mi familia, In meiner Familie, problemas en el trabajo, Probleme an der Arbeit, problemas en la economía, in den Finanzen, problemas con mis hijos, mit meinen Kindern, problemas en el estudio. im Studium ¿Y cuántos problemas? und was auch noch immer. Entonces viene el pastor diciendo, pastor, Und sie sagen, Pastor, yo quiero que me solucione mis ich möchte, problemas. dass Sie meine Probleme lösen. Y algunos dicen, pastor, Und einige sagen, me Pastor, parece que no tiene fe usted. ich glaube, Sie haben keinen Glauben. Usted poca fe, ¿eh? Sie haben wenig Glauben. Porque todavía sigo teniendo los mismos Ich problemas. habe immer noch die gleichen A Probleme. ver cuándo hace algo por mí. Ich will mal schauen, wenn Sie etwas für mich machen. Wo? ¡Ja! Haha. Esta oración de Pablo Das Gebet von me Paulus enseña algo. lehrt mich etwas. No se me enojen. Werden wir nicht verrückt? Porque los pastores Pastoren no están para solucionar sind nicht problemas. da, um Probleme der Mitglieder zu lösen.
Los pastores Pastoren no están para solucionar sind nicht problemas. hier zum Problem lösen. Los pastores son medio insensibles. Die sind nicht so sensibel. No die se Pastoren. preocupan por mí. Sie tun sich nicht um mich kümmern. Ya tendría que solucionarme los problemas que tengo. Die müssten mir doch meine Probleme Yo lösen. vengo a la iglesia, Ich komme in die Gemeinde, canto, ich singe, asisto de vez en ich cuando, komme ab und zu vengo y ofrendo, und ich gebe mein Geld diezmo. und meine A ver Zehnte. el pastor que me solucione los problemas. Der Pastor muss mir Probleme lösen. Por eso hay pastores Darum gibt es Pastoren, que prefieren tener poca gente. die vorziehen, wenig Leute zu haben in der Gemeinde. Poca gente, Wenig Leute, pocos problemas. wenig Probleme. Más gente, Mehr Leute, más mehr problemas. Probleme. Mucha gente, Viele Leute, muchísimos problemas. riesen große ¿Quién Probleme. puede solucionar tantos Wer kann problemas? so viele Probleme lösen? ¿Qué hago, Señor, Was con soll ich esta noch machen gente? mit diesen Leuten? No me alcanzan las manos. Ich meine Hände länger nicht Mi dafür. tiempo. Meine Zeit. Digan amén. Sagt Amen. Por eso me gusta la oración de Pablo, Darum gefällt mir das Gebet von Paulus. porque no deja de orar. Hört nicht auf zu beten. Pero no ora, Señor, ayúdame para solucionar los problemas de mi iglesia. Sagt nicht, hilf No, mir, no, Herr, no, damit ich das Problem von der Gemeinde lösen kann. Él ora, Betet, y eso está en el versículo und das ist im Vers 16, 16, para que conforme a las riquezas de su gloria, gebe euch nach dem Reichtum seiner Herrlichkeit, Dios, nuestro Señor Jesucristo, Gott, der Herr Jesus Christus, fortalezca el hombre interior eure innere Mensch möge stärken. por el Espíritu Santo. Durch den Heiligen Geist. ¿Dónde está el Espíritu Santo? Wo ist der Heilige Geist? ¿Dónde está el Espíritu Santo activo? Wo ist aktiv? Si el Espíritu Santo está activo, Wenn der Heilige Geist es aktiv ist, conforme a las riquezas de su gloria. ist gemäss Y como der somos Richtung in herederos, der Herrlichkeit. como somos herederos, Und weil wir Erben sind, Pablo ora para que el hombre interior sea betet fortalecido. damit der innere Mensch gestärkt werde. Fortalecido. Gestärkt werde. Fortalecido. Gestärkt werde. Ahora, aquí en este pasaje, Pablo dice Diesem hombre Text. interior. Sagt der innere Mensch. En el capítulo 4, versículo 24, Kapitel 4, 24, Pablo utiliza esta expresión. tut den Ausdruck brauchen. Nuevo hombre. Neuer Mensch. En la salvación In der Rettung se produjo este milagro. ist das Wunder passiert. Hemos nacido de nuevo. Wir sind von Neuem geboren worden. Hemos aceptado a Jesús. Wir haben Jesus angenommen. El Espíritu del Hijo está en nosotros. Der Geist vom Sohn ist in O uns. sea que el nuevo hombre Der neue Mensch fue creado ist erschaffen worden en la justicia in der Gerechtigkeit de Dios. von Gott. Por eso somos justos. Darum sind wir gerecht. Porque la justicia de Dios hizo que nosotros ahora experimentemos una nueva creación. Die Gerechtigkeit von Gott macht, dass wir Este nuevo die neue hombre Erschaffung dürfen está leben. aquí, Der neue Mensch ist hier, según la verdad de Dios. nach der Wahrheit Gottes. La verdad de Dios nos libra de la mentira. Die Wahrheit von Gott rettet uns aus der Lüge. Mentira es el viejo hombre. Die Lüge ist der alte Mensch. Un hombre que está destinado al pecado. Ein Mensch, der zur Sünde bestimmt Pero ist. ahora, Aber jetzt, en esta salvación, in dieser Rettung, porque Dios nos bendijo weil Gott uns con toda la gesegnet hat, bendición espiritual, mit allem geistlichen nos Segen, escogió uns erwählt hat, para esto, für das, conforme a su propósito. gemäss seiner Absicht. Porque en esta esperanza In dieser Hoffnung conocemos quiénes somos ahora. erkennen wir, wer wir sind jetzt. Y como somos herederos, Und weil wir Erben sind, porque tenemos una nueva vida, weil wir ein neues Leben haben, es el hombre interior, es ist der innere Mensch, es el nuevo hombre. es ist der neue Mensch. Amén. Amen. Está acá. Er ist hier. Y Pablo ora por eso. Und der Paulus
betet für das. Y esa es la forma como Jesús actuó. Das ist die Art, wie Jesus gewirkt hat. Jesús no le solucionó los problemas a nadie. Jesus hat niemandem ein Problem gelöst. Por eso encontramos pasajes donde Jesús dice, según tu fe te sea hecho. Es gibt so Texte, wo Jesus gesagt hat, nach dem Glauben geschieht dir. Ahora sabemos que la fe es de Jesús. Wir wissen, dass der Glaube von Jesus kommt. Hebreos 12 Hebräer 12 dice que la fe es de Jesús, steht, dass El Autor. der Glaube von ihm kommt. el autor y consumador de la fe. Der, wo der Glaube wirkt. Y para Dios. eso vino Jesús, Für das ist como Jesus buen gekommen. sembrador, Wie ein guter Sämann. Marcos capítulo 4, Markus Kapitel Él 4 vino a sembrar la fe, hat in uns su den Glaube in fe, uns gesagt. Porque- Sein Glaube. porque sin fe es imposible agradar a Dios. Ohne Glaube ist es unmöglich, Gott zu gefallen. Y como Pablo dice en Romanos, hay que ser obedientes a esa fe. Und wir sollen gehorsam sein. Y en dem Hechos Glauben. capítulo 17, versículos 30 y 31, Und in Apostelgeschichte 3. Kapitel, 17, Kapitel 17, versículos 30 y Vers 31, 30 und 31, dice que Él depositó fe en todos los hombres. hat Glaube in alle Menschen hineingelegt. Porque sin esa fe es imposible agradar a Ohne Dios. diesen Glauben ist es unmöglich, Gott zu gefallen. Pero hay creyentes Aber es gibt Gläubige, que están fatigados, die cansados, sind müde sufren, und leiden, caen en depresión espiritual. fallen in eine Depression, Porque quieren solucionar los problemas. weil sie Probleme O lösen que wollen. otros vengan a solucionar sus Oder problemas. dass andere kommen und ihre Probleme lösen. Y ahí están los pobres pastores. Dort sind die armen A Pastoren. ver qué hacen los pastores. Mal schauen, was Los Pastoren líderes de la machen. iglesia. Die Leiter von der Gemeinde. Entonces Pablo dice, yo estoy orando de otra manera, Und der Paulus sagt, ich bete de lo anders, que la gente piensa. das als Menschen erwarten. Yo oro para que este hombre interior Ich bete, dass der innere Mensch sea fortalecido con poder, gestärkt werde mit Kraft según las riquezas de su gloria. nach den Reichtümern von seiner Herrlichkeit. ¡Oh, hay Es riquezas gibt que Reichtümer, nos die pertenecen! uns gehören. Es la gloria de Die Dios. Herrlichkeit Y Gottes. eso tiene que operar Das muss aquí. in uns wirken. Por eso Jesús habló del Espíritu Santo. Darum hat Jesus von dem Heiligen Geist geredet. Y Jesús dijo Und Jesus hat que ese gesagt, Espíritu Santo que él iba a enviar dass una der vez Heilige que fuera Geist, el den er Padre, schicken würde, nachher, wenn er beim Vater ist, iba a ser como ríos wie de agua viva, Flüsse vom Heiligen Geist, fluyendo del interior, wo so uns rausfließen, fluyendo del von interior, uns rausfließen, fluyendo, corriendo como río fuerte. wie grosse Flüsse, starke Flüsse. El problema es que algunos le ponen una compuerta, Es gibt einige, die da oben, un dique de contención. oh, Bueno, un impedimento. was? Ein Damm machen. Eso. Genau. Ja. ¿Por qué? Porque cuando alguien, yo a veces le pregunto a algunos, ¿cómo estás? Ich frage manchmal einige, ¿Cómo wie vas geht's dir? en tu vida? Wie geht's mit dem ¿Cómo Leben? te sentís? Wie fühlst du dich? Y cuando me dan ciertas respuestas, Und wenn sie mir gewisse Antworten dije, geben, ¿para qué le pregunté? sage ich, warum habe ich sie No gefragt? tendría que haberle Ich preguntado. hätte sie nicht sollen fragen. Porque me dice, oh, más o menos. Nur so einigermaßen. Allá en Argentina, no acá. ¿Eh? In Argentinien hier passiert das nicht. Las cosas tan difíciles. Es ist schwierig. La inflación está por allá So arriba. riesige Inflation. No hay nada que alcance. Es langt einfach nicht. Oh, yo no me siento bien. Ich fühle mich nicht wohl. Entonces dije, ¿para qué le pregunté? Und für was habe ich ihn nur No gefragt? tendría que haberle preguntado. Ich hätte ihn nicht sollen fragen. Voy a orar por él. Ich würde für ihn Para que beten. Dios Damit Gott le abra los ojos del die entendimiento. Augen Para von der que vea. Erkenntnis, dass sieht, Lo que no se ve. was man nicht sieht. Entonces oro. Ich bete. Muchas veces lo hice. Ich habe das vielmal gemacht. Aún públicamente. Sogar in Öffentlichkeit. Que Dios fortalezca Dass Gott stärken el möchte. hombre interior Der innere Mensch de cada uno. von jedem. ¿Qué necesita la iglesia? Was braucht denn die Gemeinde? Recibir palabra Sie braucht das Wort. de lo que Dios dice Von dem, was Gott sagt. acerca de este hombre interior. Über den inneren Mensch. Cuando yo predico, Wenn ich predige, eso es lo que enseño en la iglesia. das lehre ich in der Yo Gemeinde. no apunto al viejo hombre. Tue ich nicht den alten Menschen ansprechen.
No le digo, deja de mentir. Ich sage nicht, hör auf zu lügen. No hables como hablas. Red nicht, wie du redest. No saques palabras Tu nicht böse Worte que rausgeben. no son buenas. Worte, die nicht gut sind. No me hables de desgano, de cansancio, Sag de nicht, dass du müde fatiga. bist, nicht magst. Entonces yo apunto al nuevo hombre. Ich rede den neuen Menschen Yo an. le hablo al nuevo hombre. Ich rede mit dem neuen Y le Menschen. digo, sos iglesia. Und ich sage ihm, du bist gemeint. Tenés a Jesús. Du hast Jesus. El Espíritu del Hijo está en vos. Der Geist ist in dir. ¿Tenés problemas? Hast du ein Problem? No me interesan. Interessiert mich nicht. ¿Tenés problemas? Hast du ein Problem? La solución está aquí. Die Lösung ist hier No drinnen. está afuera. Sie ist nicht da draussen. Gracias por ese amén. Danke für das Amen. Hay suficiente poder Es aquí. hat genügend Kraft in uns innen. Por eso, los versículos 18 en adelante, Darum vom Vers 18 weg tiene que ver con ese poder hat mit dieser Kraft del zu cual tun, Pablo habló en la primera oración. wo der Paulus schon davor redet im ersten Gebet. Quiero que sepan Ich möchte, dass ihr que el wisst, poder que hay aquí, dass die Kraft, die da en innen este ist, hombre interior, in diesem inneren Mensch, ese poder ya operó en Jesús al resucitarlo. hat schon in Jesus gewirkt, als er ihn auferweckt hat. Él está sentado en el cielo, Sitzt a la im diestra de Himmel, Dios Padre. zur Rechten Gottes. Y ahí están ustedes, Und dort sitzen ihr auch. sentados con Él. Mit ihm sitzen ihr. Están allá arriba, Ihr seid dort oben, no allá abajo. nicht dort unten. Entonces Pablo dice, yo quiero que esto esté presente en ustedes. Ich möchte, dass euch das gegenwärtig ist. ¿Para qué? Für was? Para que arraigados, Damit ihr verwurzelt sind. con buen fundamento, Mit einem guten Fundament. sean plenamente capaces Damit ihr fähig werdet, de conocer el amor de Jesús, die Liebe von Jesus kennenzulernen. la anchura, Die Breite, la longitud, die Länge, la profundidad, die Tiefe, la altura, die Höhe, de conocer este amor de Jesús die Liebe von Jesus que kennenzulernen. excede a todo Wo conocimiento. alle Verstand übersteigt. ¿Cuándo podemos entrar en este conocimiento tan grande? Wie können wir in die Erkenntnis hineinkommen, Cuando nuestro hombre interior es fortalecido con wenn poder. der innere Mensch gestärkt worden Por ist? eso Pablo sabía orar. Darum weiss wie man Lo que betet. necesita este hermano, aquella hermana, der Bruder, die es que Schwester su hombre braucht, interior sea fortalecido. dass der innere Mensch gestärkt Qué wird. buenas son las oraciones de los pastores. Wie gut sind die Gebete der Qué bueno Pastoren? es este corazón de pastor. Wie gut ist das Herz von einem Pastor? Amén. Amen. Y algo más para terminar. Und etwas zum Schliessen. En el versículo 20 y 21, Im Vers 20, 21 Pablo ora betet der y Paulus. dice, y poderoso es Dios. Und mächtig ist Gott. Poderoso es Dios. Mächtig. Para hacer mucho más abundantemente, Viel mehr zu machen, mucho más abundantemente viel mehr zu machen, de lo que pedimos o entendemos. als wir erbitten und erdenken. Cuando el hombre interior se abre Wenn der innere Mensch auftut y reconoce lo que es el creyente, und erkennt, was der Ser Christ Iglesia. wirklich ist, dass er gemeint ist, es que Dios se pone en acción dann wird Gott aktiv. y dice que Él da mucho más abundantemente de lo que pedimos o entendemos. Dann gibt er über alle Massen mehr, als was wir bitten und erdenken Pero hay können. un secreto espiritual ahí. Aber es gibt ein geistliches Geheimnis da drin, Según el poder que actúa en nosotros. gemäss der Kraft, die in uns wirkt. ¿Lo has dejado que opere en ti? Hat zugelassen, dass es in dir wirkt. Tu nuevo hombre está en acción, Dein neuer Mensch ist in está siendo Aktion, fortalecido con wird poder. gestärkt mit Kraft. Está dejando que salga, Er lässt zu, dass es que se rausgeht, exprese a través de tu boca, dass es rauskommt durch dein Mund, que alabes y cantes al Señor, dass du Gott ehrst und ihm que singst, reconozca lo que sos en Él, dass du erkennst, was du porque bist ya in Dios ihm. te bendijo Gott hat dich schon con toda gesagt, bendición espiritual. aller geistlichen Te Segen. escogió hat dich para erwählt, ser de Él, zum für ihn zu sein, santo, heilig, sin mancha. ohne Para eso Flecken. te predestinó Er hat el dich erwählt. propósito de Dios. Das ist seine Absicht. Ahora, Jetzt, cuando este hombre interior
es fortalecido. Wenn der innere Mensch Conocemos gestärkt el wird, amor de Cristo lernen wir die Liebe von Jesus kennen. y de su plenitud tomamos todo. Und von seiner Fülle nehmen wir. Entonces Dios, Dann que es poderoso, wird Gott, der stark ist, responde y da mucho más de lo que pedimos o entendemos. antwortet und gibt viel mehr, als wir überhaupt können bitten Según und el denken. poder que Gemäss der actúa Kraft, en die in nosotros. uns wirkt. Por eso la reunión en la iglesia Darum die Versammlung in der Gemeinde es la gran oportunidad ist die grosse Möglichkeit, para venir zu kommen y entrar en el santuario de und Dios. in das Heiligtum En von la Gott hineinzukommen, presencia de in die Dios. Gegenwart Gottes. Para decir, Señor, aquí estoy. Und sagen, hier bin ich Herr, Vengo Ich komme. a darte culto. um dich anzubeten. ¿Por qué? Warum? Porque mi hombre interior Weil mein innerer Mensch es fortalecido con poder. gestärkt wird mit Kraft. Y ahí estoy para recibir palabra. Dort komme ich Wort zu La empfangen. palabra profética más segura. Prophetisches Wort. Porque el pastor va a hablar, Weil der Pastor wird va a predigen, predicar, wird predigen, va a enseñar wird lehren, para que mi hombre interior damit mein innerer Mensch ahora jetzt por el Espíritu Santo durch den Heiligen Geist sea fortalecido. gestärkt wird. Esa clase de creyentes Die Sorte Christen, son los que bendicen a los demás. die segnen die anderen. Está escrito, Es steht geschrieben. a Él sea la gloria en la iglesia. Ihm sei die Herrlichkeit in der Gemeinde. Estamos para que la iglesia reciba gloria. Also, wir sind da, damit die Puede Gemeinde ser que alguien Herrlichkeit entre así, empfängt. ¿vieron? Nicht, dass wir so Por favor, ya no doy más. Ich mag nicht mehr. Bueno, para eso está Jesús, Für das ist Jesus el da. Espíritu Santo Der Heilige Geist. y la oración del pastor. Und das Gebet vom Pastor. Ayúdalo, Hilf ihm. ayúdalo, Hilf ihm. que sus ojos sean Damit abiertos, seine Augen aufgehen. que es, bueno, iba a decir que se avive, Damit er lebendig wird. que se dé cuenta Damit er merkt, lo que Jesús ya hizo, was Jesus schon gemacht hat. ya lo hizo, Er hat es schon gemacht. ya lo hizo, Er hat es schon gemacht. ya lo tenemos, Wir haben es schon. ya somos, Wir sind es schon. somos iglesia. Wir sind gemeint. ¿Cuánto dicen amén? Wer sagt Amen? ¿Cuánto dicen amén? Wer sagt Amen? No sé si es costumbre, pero ¿por qué no le da un fuerte aplauso a Jesús? Warum geben wir dann nicht einen Applaus für Jesus? ¡Vamos! Él es el eterno. Es un día de bendición. ¿Qué cosa? Es un día de Es ist bendición. ein Tag vom Segen heute. Ustedes festejaron Wir la haben ascensión de Cristo hace Also Himmelfahrt poquitos gefeiert. días. Gracias a que Jesús ascendió, Durch das Jesus in den Himmel Se sentó a la aufgenommen worden ist diestra de und Dios. zu Gottes Rechten gesessen ist. y todo está debajo de sus pies. Und alles ist unter seinen Füßen. Es que nosotros vivimos en una dimensión distinta. Leben wir in einer anderen Dimension. Por eso algunos se sorprenden y dicen, ¿qué te pasa? Darum sind einige überrascht und sagen, was ist mit dir Tenés los? tantos problemas, Du hast so viele Probleme. tenés dificultades. Hast Probleme? Sí, Schwierigkeiten? no me di cuenta. Ja, ich habe es gar nicht gemerkt. ¿Pero qué te pasa? Aber was ist mit ¿Por qué dir estás los? tan feliz? Warum bist du so glücklich? ¿Por qué sonreís? Warum lächelst ¿Por du? qué cantás? Warum singst ¿Por qué vas a la iglesia? Warum gehst du in die Gemeinde? ¿Cómo no voy a ir a la iglesia? Wie soll ich nicht in die Gemeinde ¿Cómo no gehen? voy a ser parte de la iglesia de Jesús? Warum soll ich nicht Teil sein von dieser Gemeinde von Jesus? Porque la vida que está aquí Weil das Leben, das in mir ist, supera todo. alles Supera überragt. todo. Amén. Amen. Pónganse de pie. Steht auf.